musica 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 vai cattivo cazzo vai vai entra adesso vai buono in appoggio stai largo entri a sinistra buono stai largo entri a sinistra quarta terza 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 vai in appoggio vai è in quarta qua eh si ma oh dai cazzo vai Roby quarta vai buono sinistra frena bene qua bravo si sposta il cambio vai vai qua ce l'hai in appoggio fai in terza entra a sinistra buono così bravo ok perfetto quarta buono ok entri a destra entri a destra quarta o terza terza entri a sinistra quarta o terza vai terza quarta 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 buono perfetto grande Roby qua scalavi terza buono quarta ok qua stacca bene stacca bene stacca bene bravissimo ottimo ottimo bravo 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 sinistra vai vai ah no scusa quinta qua no fai in quarta dai dio povero vai giù cazzo frena bene qua sei entrato forte qua eh falla in terza sti due qua entri a sinistra bravo bravo vai vai vuoi falla in quarta sta qua no bravo costo fare un piacere ci parlo quarta qua eh sei perfetto sei perfetto vai frena bene qua vai buono grande vai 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 entri a sinistra bravo bravo deve spostarsi però entri a destra qua eh vai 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 a fondo guarda entri a sinistra bravo bravo bravissimo tini quarta sei un grande vai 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 che esplode vai quanti giri e ancora uno frena bene frena bene di là dai che passiamo bene qua bravo tini giù tini giù cazzo frena bene qua e dopo entri bravo entra a sinistra entra a sinistra eh buono ok dai che facciamo bene sto giro dai bravissimo fai sinistro bene bene spalanca entra a sinistra entra a sinistra bravo entra a sinistra frena bene perfetto bravo vai figa ormai dai dai ho perso tantissimo là sei in appoggio qua eh bravo bravo ottimo bravo guai l'entrata a destra entra a destra vai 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 ok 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 buono guarda buono tieni guarda fuori adesso vero? si bravo vai vai dai fai bene le staccate qua fai bene le staccate qua bravissimo bravo fuori destra vai bene qua dai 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 buttati vai giù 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 pure bestia discreto dai belli puliti no no belli si a parte la clio bianca la un po' sono However quando Grazie.